Kuv tab tom nce tuaj txog saum no na, kuv nce tuaj txog saum no. Txiv dais kuv tsis nqa kuv tus pas thaij duab yom, kuv nqa tus pas thaij video xwb ces kuv tab tom nce tuaj txog saum no na. Peb lub tsev nyob hauv na, peb tsev nyob hauv yom. Ces kuv nce pais puag saum qhov ni, kuv rau nej saib yom. Nce puag saum qhov ni, kuv nce aib nej pais puag saum chim kuv pais txog saum ib nta ces kuv mam hu rau, kuv mam ib pliag txog saum ib nta ces kuv tsis mam hu, hais yuam kev. Kuv mam li thaij rov qab los rau puag nram lub zos Mees Moj rau nej saib na. Kuv sib sib zog nce pais ntag na. Ntshe ntxhab heev kuv pais tsis tau lauj. Mob mob ceg. Nce txog ib nta no xwb twb sab lawm. Los tsis ua tsis haus. Sab dhau, nce nce toj heev. Lub zos Mees Moj na. Pom tsis tag, pom ib yav puag nrad, nce puag saud tuaj. Nce ntau plaws. Sab dhau. Pom yuav luag tag na. Sab tim no ces, sab puag tim no yom. Sab puag tim no ces yog lub zos Dej Txiam no los sis yog Nplog hu Nab Nces no yom. Sab dhau ces pais kom deb zog tso, kom puag saum ub kiag kom cov neeg nyob qis qis hauv txhob pom yus. Neeg qis qis yog puag hauv txhob pom yus, thiaj tau zoo ua si. Kho siab dhau. Hmoob ua noj nrov nrov, tsis lom zem heev xwb los. Nce mus txog kiag puag saud ces kuv mam li tso kiag ob lub zos, ob sab rau nej saib na. Zoo sab sab ces kuv muab koob fiv ib teg tso. Tuaj txog qhov no yog pais puas tau na. Yog tias tuaj txog qhov no pais tsis tau lawm no ces tso no rau nej saib xwb. Sab puag tim no na, puag tim no ces yog lub zos Iam Mab, thaum ub lawv hu Iam Mab na, Iam Nees na, ces lawv kuj muab pauv los mus hu li Dej Txias los yog tias Nab Nces lawm no na. Ces lub no thaum ntawd lawv hu Nab Hoos, tab sis mas lawv kuj muab ua ke nrog lub puag tim no xwb. Ces no yog lub nroog Moos Moj na. Nroog Moos Moj na. Ces los mus rau sab no no ces sab ntawm no yog Qhees Vias, lub zos Qhees Vias na. Ntawm tim khub no mas lawv sau tias khub Nas Thawb, Nas Thawb no tab sis mas tam no lawv muaj ua ib lub zos thiab xwb, lawv hu Qhees Vias tag nrho lawm. Ces kuv nce tuaj txog saum no ces kho kuv siab kawg li. Ib pliag ntshe kuv yuav tau hais ib zaug kuv txhiaj rau nej mloog thiab pob. Tab sis mas zoo nkaus li lawv thiaj ua ua hauj lwm nrad, niag nrov nrov na yom, niag nrov nrov ces yog pom kiag lub me nroog, pom kiag lub me nroog Moos Moj lauj. Lub me nroog Dej Txias nyob tim no. Ces me lub nroog Qhees Vias nyob sab tim no. Ua cua loj loj li kho kho siab os. Tam sim no ces peb nkaum phab nyaj ces peb tsis mus qhov twg, peb nyob tsev na. Ces peb nkaum khoom na, khoob kawg nkaus li thiab nce toj saum roob no, rau tsev nyob hauv no thiab no yom. Ces sab sab thiab ces ntshe kuv mam nrhiav qhov chaw zaum, tsuas yog kho siab no ces hais zaj kwv txhiaj nej mloog npaj siab nawb. Kuv rov qab nkag qhov laj kab no tuaj ib qho deb zog pem no thiab, vim tias lawv thiaj siv siv ua hauj lwm hauv lub niag nroog hauv ces twb xav tias kuv tuaj qhov qis hauv tab sis mas tuaj deb zus deb zus na, saum no muaj cov paj nqeeb lawm. Kho siab tiag, kho siab tiag, kho siab tiag na. Tuaj txog muaj cov paj nqeeb no lawm, ces kuv yuav muaj ceg koob taab no ces kuv yuav kho siab heev lawm os ntuj teb os Hmoob. Kho siab tag npaum no. Ces sib ntsib dua na, daim khiv no tej zaum kuv los ntsib nej no xwb. Muaj dab tsi no peb mam saib tau lwm daim na, sib ntsib dua. Txawm tias kuv thaij muaj ntsis laiv los thov zam txim thiab, vim tias sab sab kawg li na. Ces bye bye os.